Le tonnerre gronda au-dessus de Barcelone comme un avertissement divin. Et je trébuchai sur le trottoir mouillé de la Rambla. Mon parapluie arraché par une rafale furieuse. Merde. Pas maintenant, hurlai-je dans le vide. Tandis que la pluie s'abattait comme des larmes de colère. Et puis, elle surgit de l'ombre d'un café. Ses yeux bruns me transperçant comme une caresse interdite. Me faisant oublier le déluge en un battement de cœur. Je m'appelle Léna. Et ce jour-là, le 15 juin, sous un ciel espagnol qui pleurait pour moi, je venais de perdre le contrôle de tout, mon équilibre, ma raison, et surtout, mon cœur qui battait déjà pour une inconnue. Le bureau de l'agence de design graphique où je travaillais, niché dans un immeuble haussmannien rénové du quartier de l'Eixample, était un havre de créativité chaotique. Des murs couverts d'esquisses à moitié finies. Des tables encombrées de crayons et d'écrans tactiles. Et l'odeur persistante du café Forqueramont, notre boss excentrique, faisait couler à flot. J'avais atterri ici 3 ans plus tôt, fuyant Paris et ses fantômes amoureux, une rupture avec une femme qui m'avait brisé comme un vase de porcelaine. À 28 ans, j'étais devenue cette graphiste talentueuse mais distante, aux cheveux châtains toujours attachés en un chignon négligé, aux yeux verts qui scrutaient les pixels plus que les âmes. Barcelone m'avait adoptée avec sa lumière éclatante et ses nuits fiévreuses. Mais elle n'avait pas guéri la plaie béante en moi. Ce matin-là, après l'averse qui m'avait trempé jusqu'aux os, je poussai la porte vitrée du bureau, dégoulinante et maudissant le destin. Ramon m'accueillit avec son accent catalan chantant, « Léna. Ma belle. Viens voir. J'ai une surprise pour toi. » Il me traîna vers la salle de réunion, où une silhouette se découpait contre la fenêtre baignée de soleil post-pluie. Elle se tourna. Et ce fut comme si le monde s'arrêtait. Ophélie. 26 ans. Des cheveux blonds ondulés qui dansaient comme des vagues de la Méditerranée. Un sourire timide ourlant des lèvres pleines. Et ses yeux. Ses yeux marrons chaleureux. Profonds comme un puits de miel. Qui semblait lire en moi sans effort. Elle portait une blouse fluide verte olive, cintrée juste assez pour souligner la courbe gracile de sa taille, et un pantalon large qui bruissait doucement quand elle bougea. « Bonjour. Je suis Ophélie. Ta nouvelle collègue, dit-elle d'une voix douce, avec un accent français impeccable teinté d'une pointe d'espagnol parisienne d'origine. M'apprendrai-je plus tard ? Venue à Barcelone pour respirer un air nouveau. » Sa main effleura la mienne en une poignée chaleureuse. Et un frisson remonta le long de mon bras. Comme si elle avait allumé une mèche invisible. Je bafouillai un « enchanté » maladroit. Sentant mes joues s'empourprer sous son regard. Ramon nous abandonna à notre sort. Nous assignant un projet commun, redessiner l'identité visuelle d'un vignoble andalou. Un défi qui nous collerait l'un à l'autre pendant des semaines. Assises côte à côte à la grande table en bois brut. Nos épaules se frôlaient par inadvertance. Et chaque fois, mon pouls s'emballait. Ophélie riait facilement. Un rire cristallin qui faisait vibrer l'air. Et elle posait des questions sur moi avec une curiosité sincère. « Et toi ? Léna ? Qu'est-ce qui t'a amené ici ? La mer ? L'amour ? Ou juste le besoin de tout recommencer ? » Je haussai les épaules, esquivant. Un peu de tout. Barcelone a cette magie. Non. Elle te guérit sans te demander pourquoi tu es blessé. Mais intérieurement, je bouillonnais. Son parfum, un mélange de jasmin et de sel marin, m'enveloppait. Et ses doigts fins, tachés d'encre de stylo, traçaient des croquis si fluides que j'en oubliais les miens. À la pause déjeuner, nous descendîmes au petit restaurant mexicain du coin.
où les tacos fumants et les margaritas fraîches nous délirent la langue. Elle me parla de son enfance à Montmartre. De sa passion pour les illustrations botaniques. Et d'un vague passé compliqué qu'elle balaya d'un geste élégant. Et toi? Raconte-moi tes secrets. Léna. J'ai l'impression que tu en caches des beaux. Je ris. Nerveuse. Mais son regard me cloua sur place. Mes secrets? Ils sont enterrés sous des couches de pixels et de nuits solitaires sur la plage. Ce n'était pas faux. Depuis ma rupture avec Claire, cet artiste égoïste qui m'avait quitté pour un galeriste plus inspirant, je m'étais muré dans une solitude confortable, flirtant avec des inconnus dans les bars de Gracia sans jamais m'attacher. Mais Ophélie, elle était différente. Elle écoutait. Vraiment. Ses yeux ne quittant pas les miens. Comme si chaque mot que je prononçais était une perle rare. Les jours suivants furent une danse subtile. Nos réunions s'étiraient tard dans la soirée. Le bureau désert nous laissant seuls sous les néons tamisés. Un soir, alors que nous peaufinions un logo évoquant des vignes entrelacées, sa main glissa sur la mienne pour ajuster un trait. Le temps suspendit son vol. Désolée, murmura-t-elle. Mais elle ne retira pas ses doigts. Nos peaux se touchèrent. Chaudes. Et je sentis son souffle s'accélérer. Miroir du mien. Ne t'excuse pas, répondis-je dans un souffle, osant enfin plonger dans ses yeux. Il y avait là une promesse. Un feu couvant sous la surface. Ce fut le début. Le lendemain, elle m'invita à un vernissage dans une galerie du Born, quartier aux ruelles pavées et aux façades gothiques. Vêtue d'une robe noire moulante qui mettait en valeur sa silhouette élancée, elle rayonnait parmi les toiles abstraites. Je la suivais, captivée par sa façon de discuter avec les artistes, sa tête inclinée avec grâce, ses rires fusant comme des bulles de champagne. Au milieu de la foule, elle se pencha vers moi. Viens. Dansons un peu. La musique est trop bonne pour l'ignorer. Une piste improvisée s'était formée. Et sous les lumières stroboscopiques, nos corps se frôlèrent dans un slow langoureux. Sa main sur ma taille, la mienne dans son dos, et ce parfum de jasmin qui m'enivrait. Tu es belle quand tu souris. Léna, chuchota-t-elle à mon oreille. Son haleine chaude contre ma peau. Mon cœur s'emballa. Et pour la première fois depuis des années, je me sentis vivante. Désirée. Entière. Mais sous cette euphorie, un doute rampait. Ophélie évitait parfois mes questions sur sa vie privée, changeant de sujet avec une habileté qui masquait une ombre. Et ton cœur? Il bat pour qui en ce moment, lui demandai-je un soir. Alors que nous marchions le long de la Barceloneta, les vagues léchant nos pieds nus. Elle s'arrêta, le vent salé fouettant ses cheveux blonds. Mon cœur? Il est en train de se réveiller. Grâce à quelqu'un qui a des yeux verts comme la mer ici. Elle m'embrassa alors. Un baiser doux. Hésitant. Qui se mua en feu. Nos lèvres se trouvèrent sous les étoiles. Et le monde s'effaça. C'était comme si Barcelone elle-même conspirait pour nous unir, le bruit des vagues. L'odeur de friture des chures au lointain. Et ce baiser qui scellait un pacte silencieux. Pourtant, le lendemain au bureau, Ramon lâcha une bombe innocente. Ophélie. Ton amie de Paris t'a appelé? Elle veut savoir si tu rentres pour l'anniversaire. Mon estomac se noie. Amie? Ophélie rougit légèrement. Balayant l'air, oh. C'est rien. Une vieille connaissance. Mais le doute s'insinua. Venimeux. Qui était cette amie?
Et pourquoi son regard fuyait-il le mien quand je l'interrogeai plus tard? Les semaines passèrent en un tourbillon de rendez-vous volés. Nous dînions dans des bodgas cachés du Raval, où les assiettes de paella fumantes et les vins robustes nous déliaient les langues. Ophélie me confia ses rêves, ouvrir une galerie d'art dédiée aux artistes LGBTQ+ en Espagne. Un espace où les voix marginalisées pourraient enfin résonner. J'ai fui Paris parce que là-bas, tout est si rigide, si normé. Ici, à Barcelone, on peut respirer, aimer librement. Ces mots me touchaient au plus profond, écho de ma propre fuite. En retour, je lui parlais de Claire, de cette trahison qui m'avait laissé en miettes. Elle m'a fait douter de tout. Ophélie. De l'amour, de moi-même. Elle posa sa main sur la mienne, ses yeux bruns emplis d'une tendresse infinie. L'amour vrai ne détruit pas. Léna. Il reconstruit. Nos nuits devinrent plus intimes. Un soir, après un concert de flamenco dans un tableau enfumé, nous rentrâmes chez moi. Un appartement modeste au 3e étage d'un immeuble du Poble Sec, avec vue sur les toits ocres. Les guitares résonnaient encore dans nos oreilles quand elle m'embrassa dans l'escalier. Pressante, affamée. Dans la pénombre de ma chambre, nos corps s'entrelacèrent comme les vignes de notre projet. Sa peau était douce comme du velours. Ses soupirs des murmures en français mêlés d'espagnol. Je t'en veux déjà, avoua-t-elle contre mon cou. Et je crus, à cet instant, que c'était pour toujours. Mais le conflit couvait. Un appel anonyme sur son téléphone. Une nuit où elle dormait contre moi, chérie. Tu me manques. Reviens. Elle se réveilla en sursaut. Raccrocha précipitamment. Mais il était trop tard. Qui était-ce, demandai-je. La voix tremblante. Elle hésita. Puis, personne. Une erreur du passé. Ses yeux chaleureux, étaient voilés de mensonges. Le lendemain, je fouillai par faiblesse, par peur et trouvai des messages d'une certaine Margot, une ex qui suppliait un retour. La trahison me frappa comme un coup de poignard, Ophélie n'était pas libre. Elle m'avait embrassé en sachant cela, en jouant avec mon cœur fragile. La confrontation éclata un après-midi orageux. Dans le bureau désert. Tu m'as menti. Depuis le début. Tu joues avec moi pendant que ton passé t'appelle chérie, hurlai-je. Les larmes coulant. Ophélie pâlit. Ses lèvres tremblant. Léna. Écoute-moi. Margot est toxique. Elle ne lâche pas. Je l'ai quittée avant de venir ici. Pour recommencer. Toi. Toi est ma renaissance. Mais les mots sonnaient faux. Et la rage me submergea. Ta renaissance? Ou juste une distraction? Je ne suis pas un pansement pour tes plaies. Je claquai la porte, fuyant vers la plage, où les vagues rageuses reflétaient mon tumulte intérieur. Les jours suivants furent un enfer. Au bureau, nous nous évitions, nos regards se croisant comme des épées. Ramon, sentant la tension, nous sépara sur des projets. Mais Barcelone, cette ville impitoyable, nous jetait sans cesse sur le chemin l'une de l'autre, un café partagé par erreur. Une averse nous forçant sous le même auvent. Ophélie tenta de s'expliquer par message des paragraphes déchirants sur son amour naissant. Sur la peur de me perdre. Ton cœur m'a capturé. Léna. Laisse-moi réparer ça. Mais la blessure saignait encore. Et je répondais par le silence.
me réfugiant dans des nuits solitaires au bar La Virgilie. Un lesbian bar du quartier gothique, où l'alcool et les danses effaçaient temporairement la douleur. Le haut point arriva lors d'une fête d'entreprise au musée Picasso, sous les fresques cubistes qui semblaient se moquer de nos formes brisées. Ophélie, sublime dans une robe rouge sang, m'aborda dans un coin sombre. Je pars demain pour Paris. Pour clore définitivement avec Margot. Si tu me crois, attends-moi. Sinon, je comprendrai. Ses yeux, rougis par les larmes, me suppliaient. Pourquoi devrais-je? Tu m'as trahi avant même de m'aimer vraiment. Elle s'approcha, sa main effleurant ma joue. Parce que cet amour est vrai, Léna. Il est chaotique, imparfait, mais il est à nous. Comme cette ville, passionnée, imprévisible. Et elle m'embrassa. Un baiser désespéré, salé de pleurs, qui raviva le feu malgré tout. Je la laissai partir, le cœur en lambeaux. Les jours sans elle furent un vide abyssal. Je marchais seul sur la Rambla, revivant nos moments, nos rires dans les marchés de la Boqueria, nos promenades au parc Güell où les mosaïques de Gaudí reflétaient la folie de nos sentiments. Ramon, devinant mon tourment, me glissa un jour: l'amour, c'est comme le design. Léna, il faut parfois tout effacer pour recréer quelque chose de plus beau. Ces mots germèrent en moi. Et quand Ophélie revint, une semaine plus tard, avec un billet d'avion froissé et un bouquet de fleurs sauvages du Luberon, je l'attendais sur la plage de la Barceloneta, au coucher du soleil. Je l'ai confrontée, murmura-t-elle, s'agenouillant dans le sable. Margot est du passé. Pour de bon. Et toi? Tu es mon présent? Mon futur. Les vagues applaudissaient, et je la serrai contre moi. Nos corps tremblants d'émotion. Promets-moi la vérité. Toujours, soufflai-je. Toujours, jura-t-elle. Et sous le ciel orangé, nous nous embrassâmes, scellant une promesse fragile mais authentique. Barcelone, avec sa lumière impitoyable et ses secrets enfouis, nous avait testés. Nous avions traversé la trahison, le doute, les tempêtes intérieures, pour émerger plus fortes. Ophélie et moi, deux âmes françaises égarées en Espagne, avions trouvé dans l'autre non pas une perfection, mais une humanité profonde, celle qui pardonne, qui aime malgré les cicatrices. Et dans les mois qui suivirent, notre galerie d'art naquit un espace dédié aux voix queer, où nos illustrations entrelacées racontaient notre histoire. L'amour n'est pas un contrôle, mais une perte volontaire du cœur. Et le mien, enfin, battait libre. Les mois suivant notre réconciliation furent une lune de miel volée au temps. Un ballet délicat entre travail et passion qui nous liait plus étroitement que jamais. Ophélie s'installa chez moi, transformant mon appartement du Peuple sec en un cocon bohème, des rideaux de lin blanc aux fenêtres, des vases remplis de lavande séchée ramenée de ses escapades provençales, et des croquis de nous deux punaisés au mur, capturant nos rires matinaux ou nos étreintes au crépuscule. Au bureau, notre complicité rayonnait, inspirant Ramon à nous confier des projets plus ambitieux, comme la campagne pour le festival de cinéma queer de Sitges, où nos visuels des silhouettes enlacées sous des projecteurs arc-en-ciel firent sensation. Mais sous cette idylle, les ombres persistaient. Ophélie, malgré ses promesses, gardait un téléphone verrouillé et des silences qui s'allongeaient quand sonnait la sonnerie d'un appel inconnu. C'est juste ma sœur, disait-elle avec un sourire forcé. Mais je voyais l'hésitation dans ses yeux marrons,
Cette lueur fugitive de culpabilité. J'essayais de chasser mes soupçons, me convainquant que la confiance se reconstruit goutte à goutte, comme un vitrail gothique sous le soleil de Barcelone. Pourtant, lors d'une soirée arrosée au Karma, notre bar préféré du centre-ville, une femme aux cheveux courts teints en bleu s'approcha d'Ophélie avec une familiarité qui me noua l'estomac. Ophélie. Ma chérie. Tu m'as manqué à Paris, lança-t-elle d'une voix suave, avant de m'ignorer ostensiblement. Ophélie se raidit, son verre de gin tonic tremblant dans sa main. Margot? Qu'est-ce que tu fais ici? La confrontation fut brève mais violente. Margot, l'ex toxique, avait traversé les Pyrénées pour récupérer ce qui lui appartenait. Ces mots étaient du poison sucré. Tu crois qu'une petite graphiste espagnole peut te remplacer? Nous. On avait du feu. Du vrai. Je me levai, le cœur cognant, et traînai Ophélie dehors sous les néons clignotants. Dans la ruelle étroite, puant la friture et les regrets, je explosai, c'est elle. N'est-ce pas? Ton passé qui refuse de mourir. Tu m'as juré. Ophélie. Elle pleura, ses joues ruisselant comme la pluie d'été qui commençait à tomber. Je te jure. Léna. C'est fini. Elle est obsédée. Mais je l'ai bloquée partout. S'il te plaît. Crois-moi. Je crus. Ou du moins. Je voulus croire. Nous rentrâmes enlacés. Et cette nuit-là, notre amour fut un rempart contre la tempête, des caresses urgentes, des murmures de « je t'aime » contre la peau, comme pour exorciser les démons. Mais le doute, ce serpent insidieux, avait planté sa graine. Les jours suivants, je devins paranoïaque, vérifiant ses réseaux sociaux en cachette, notant chaque retard au bureau. Ophélie le sentit. Et notre tendresse se teinta de reproches. Tu ne me fais pas confiance? Avoue-le, lança-t-elle un soir, alors que nous dînions sur notre balcon minuscule, face aux lumières de Montjuic. Comment le pourrais-je? Tu caches encore des choses, répliquai-je. Et les mots blessants fusèrent comme des éclats de verre. Le vrai conflit éclata lors d'un voyage professionnel à Madrid, pour pitcher notre projet au vignoble. L'hôtel était un palais art déco, avec des plafonds voûtés et des jardins intérieurs où les fontaines murmuraient des secrets. Ophélie et moi partagions une suite, mais la tension était palpable. Le soir de la présentation réussie, nous fêtâmes dans un bar à tapas du quartier de Chuca, le cœur battant de la movida madrilène. L'alcool coula, et avec lui, les confessions. J'ai peur. Léna, avoua-t-elle, ses yeux brillants sous les guirlandes lumineuses. Peur de te perdre? Peur que mon passé nous hante pour toujours. Je la serrai contre moi, sentant son cœur galoper contre le mien. Alors bats-toi pour nous. Pour de bon. Mais le lendemain matin, catastrophe, son téléphone vibra sur la table de nuit. Un message de Margot s'affichant en clair, je sais où tu es. On doit parler. Viens me voir. Ou je dis tout à ta petite amie. Mon sang se glaça. Ophélie. Encore ensommeillée. Blêmie en voyant mon visage. Léna. Attends. Ce n'est pas ce que tu crois. Mais c'était trop. Tout. Qu'est-ce qu'elle sait que je ne sais pas, hurlai-je, ramassant mes affaires dans un tourbillon de rage. Elle s'effondra à genoux, les larmes coulant, Margot et moi. On avait un pacte toxique. Elle m'a aidé financièrement pour venir ici. Mais en échange, des nuits,
Des promesses vides. J'ai essayé de rompre. Mais elle me tient par la dette. Par la culpabilité. La révélation me frappa comme un raz de marée. Non seulement la trahison physique, mais une emprise morale. Un fil invisible qui la liait encore à cette femme. Tu m'as utilisé comme bouclier. Ophélie. Contre tes chaînes. Je partis seule pour la gare, laissant derrière moi une valise ouverte et un cœur en cendres. Le train pour Barcelone filait à travers les paysages arides de Castille. Et je pleurais en silence, me maudissant d'avoir rouvert ma plaie. De retour en ville, je m'enfermai dans l'appartement, ignorant ses appels frénétiques. Ramon, compatissant, me donna du congé, et je dérivai dans les rues, la Sagrada Familia dressée comme un défi à ma foi brisée. Les Ramblas bondées de touristes indifférents à mon deuil. Ophélie tambourina à ma porte une nuit. Sa voix brisée traversant le bois, laisse-moi entrer. S'il te plaît. J'ai tout réglé. J'ai payé la dette. Rompu tout contact. Mais sans toi. C'est vide. Je cédai. La trouvant sur le seuil. Trempée par une averse. Ses cheveux blonds collés au visage. Ses yeux suppliants. Prouve-le, dis-je simplement. Elle entra. Et là, dans le salon baigné de lune, elle vida son sac, des captures d'écran de messages définitifs à Margot. Un chèque encaissé pour rembourser la dette. Et une lettre manuscrite où elle décrivait sa propre noirceur, l'addiction à l'approbation. La peur de l'abandon qui l'avait menée à ses compromis. Je ne suis pas parfaite, Léna. Mais je t'aime assez pour changer. Ces mots, crus et humains, fissurèrent ma carapace. Nous pleurâmes ensemble. Puis nous nous embrassâmes. Un baiser de pardon, lent et profond, qui lava les poisons accumulés. Pourtant, la guérison fut laborieuse. Nous consultâmes une thérapeute queer à Barcelone. Une femme sage aux lunettes rondes qui nous apprit à tisser des liens solides. À communiquer sans armes. Ophélie s'ouvrit sur son enfance, une mère absente. Un père rigide qui n'acceptait pas son orientation. Et je partageais mes propres failles. Forgées dans les ruelles de Paris. Petit à petit, notre amour se renforça. Comme un arbre andalou ployant sous le vent mais s'enracinant plus profond. Un an jour pour jour après notre première rencontre, nous inaugurâmes la galerie, Corazon entre las ados. Un espace lumineux du Born où les œuvres LGBTQ+ dialoguaient avec la culture catalane. Lors du vernissage, sous les applaudissements, Ophélie me prit la main devant la foule. À Léna, qui m'a appris que l'amour est une danse, pas une prison. Et sous les flashs, nos regards se croisèrent, le mien vert et serein, le sien brun et chaleureux, promettant un avenir tissé de vérité. La galerie devint notre sanctuaire, un phare dans le tumulte de Barcelone où nous exposions non seulement des toiles, mais des fragments d'âme, des photographies de couples lesbiens dansant sous la lune de Valence. Des sculptures de cœurs brisés recomposées en mosaïque gaudienne. Des poèmes gravés sur des plaques de céramique évoquant l'exil et le désir. Ophélie, avec son talent pour les illustrations botaniques, créait des pièces uniques où des fleurs entrelacées symbolisaient nos luttes, le jasmin pour la fragilité, l'olivier pour la résilience. Moi, je m'occupais du design digital, transformant ces œuvres en expériences immersives sur nos écrans, attirant une communauté grandissante de jeunes artistes queer d'Espagne et au-delà. Mais la vie, cette grande dramaturge, n'en avait pas fini avec nous. 8 mois après l'inauguration, un appel de Paris fit irruption comme un ouragan, la mère d'Ophélie. Gravement malade d'un cancer,
la suppliait de rentrer. Viens, ma fille. J'ai besoin de toi avant qu'il ne soit trop tard. Ophélie raccrocha, le visage blême, et se blottit contre moi sur le canapé usé de la galerie. Nos pieds nus sur le parquet craquant. Je dois y aller, Léna. Mais. Et si c'était un piège? Maman n'a jamais accepté qui je suis. Et si elle voulait juste me sauver à sa manière? Ses yeux, ses puits de chaleur, étaient voilés de terreur non pas de la mort, mais du rejet familial. Cette blessure originelle qui la rongeait depuis l'enfance. Je la serrai fort, sentant son corps frêle trembler. Vas-y. Pour clore ce chapitre. Et je viendrai avec toi. Si tu veux. Elle secoua la tête. Farouche. Non. C'est mon combat. Mais promets-moi de m'attendre. Comme avant. Le baiser qui suivit fut un serment, doux. Salé de larmes. Chargé de la peur de l'absence. Le lendemain. Je l'accompagnai à l'aéroport d'El Prat, où les palmiers se courbaient sous un vent méditerranéen chargé d'adieux. 3 semaines? Maximum, murmura-t-elle. Sa main dans la mienne jusqu'à la dernière seconde. Puis elle disparut derrière les portes vitrées. Et Barcelone me sembla soudain vide. Comme une coquille échouée sur la plage. Les jours sans elle s'étirèrent en une éternité grise. La galerie tournait au ralenti, je gérais les expositions seule. Souriant mécaniquement aux visiteurs tout en sentant un vide grandir en moi. Les nuits étaient pires, mon lit trop grand. L'absence de son parfum de jasmin. Et ses appels sporadiques où sa voix, lointaine et fatiguée, chuchotait des « je t'aime » entrecoupés de sanglots. Maman est si faible. Léna. Et elle pose des questions. Sur nous. Sur pourquoi je ne me range pas avec un homme. Je l'encourageais. La berçais par téléphone, sois toi-même. C'est tout ce qu'elle mérite de voir avant la fin. Mais intérieurement, l'angoisse me rongeait, et si Paris la reprenait? Si les fantômes familiaux la brisaient à nouveau? La trahison. Cette fois. Vint de l'intérieur. Une semaine après son départ, un paquet arriva à la galerie, une enveloppe craft anonyme, contenant des photos jaunies et une lettre manuscrite. Les images montraient Ophélie. Plus jeune. Dans les bras de Margot des clichés intimes. Volés. Qui dataient de leur relation toxique. La lettre. Signée une amie inquiète. Décrivait Ophélie comme une menteuse compulsive. Incapable d'amour vrai. Sauve-toi avant qu'il ne soit trop tard. Elle te détruira comme elle m'a détruite. Mon monde s'effondra. Était-ce Margot? Revenue à la charge? Ou pire? Quelqu'un d'autre? Je composai frénétiquement le numéro d'Ophélie. Mais elle ne répondit pas en pleine visite médicale. M'apprit un SMS laconique plus tard. Le doute s'amplifia. Un poison lent qui me fit douter de tout, de ses promesses. De notre guérison. De moi-même. Je passais des nuits aérées dans le barrio Gótico. Buvant du vermouth amer dans des bars enfumés. Écoutant des étrangères me draguer sans les voir. Une en particulier? Une danseuse andalouse aux hanches ondulantes et aux yeux noirs comme l'obsidienne? M'approcha un soir, tu as l'air perdu? Belle. Laisse-moi te trouver. Son baiser. Fugace et alcoolisé. Fut une erreur, un pansement sur une plaie ouverte. Mais le lendemain, rongé par la culpabilité, je confiai tout à mon journal intime. Ces pages froissées où j'écrivais nos histoires comme des croquis inachevés. Ophélie rentra plus tôt que prévu.
Un soir de novembre pluvieux, frappant à la porte de l'appartement avec une valise cabossée et un air hagard. Sa mère était stable. Pour l'instant. Mais les adieux avaient été déchirants, une semi-reconnaissance. Murmurée sur un lit d'hôpital. Je suis fière de toi. Malgré tout. Elle me sauta au cou. Affamée de contact. Et nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée. Nos corps se redécouvrant comme après une guerre. Mais le lendemain. Au petit déjeuner café noir et croissant frais du marché. Je lâchai la bombe, les photos. La lettre. Mon baiser impulsif. Son visage se ferma. Puis se brisa. Margot. Encore elle. Elle m'a harcelé à Paris. M'a suivi jusqu'à l'hôpital. J'ai porté plainte. Léna. C'est fini. Je te le jure sur ma vie. La confrontation fut un ouragan émotionnel. Et moi? J'ai craqué. Ophélie. Parce que ton silence me tuait, hurlai-je. Les larmes coulant. Elle pleura aussi. Ses épaules secouées. Je comprends. Mais ça fait mal. Sommes-nous si fragiles? Nous passâmes la journée à parler? À hurler? À nous enlacer un cataclysme cathartique qui purgea les toxines restantes. À la fin. Épuisés. Nous décidâmes de partir en retraite, un week-end à Cadaqués. Village côtier où Dahl avait peint ses surréalismes amoureux. Là. Sur les falaises battues par les vagues. Nous renouvelâmes nos vœux, pas de secret. Pas de doute. Juste nous. Nus et vrais. De retour. La galerie fleurit à nouveau. Et notre amour, trempé par les épreuves, s'épanouit en une force inébranlable. La mère d'Ophélie nous envoya même une carte. Un pas timide vers l'acceptation. Et Margot? Une injonction judiciaire latin à distance. Un chapitre clos. Pour la première fois. Je sentis que notre histoire n'était plus une danse précaire, mais un tango passionné, où chaque pas, même douloureux, nous menait plus loin. L'hiver enveloppa Barcelone d'un manteau doux. Inhabituel pour la ville méditerranéenne, des pluies fines qui lavaient les rues. Des vents frais qui portaient l'odeur des marrons grillés des stands de Noël sur la Plaça Catalunya. Ophélie et moi. Ancrés dans notre routine retrouvée. Transformions la galerie en un havre festif, guirlande arc-en-ciel aux poutres apparentes. Un sapin décoré de badge Pride. Et des expositions temporaires sur l'amour queer à travers les âges de Sappho aux icônes contemporaines espagnoles. Les ventes affluaient. Et avec elles, une stabilité qui nous permettait de rêver plus grand, un voyage en Andalousie. Peut-être. Pour puiser l'inspiration dans les patios fleuris de Séville. Mais le destin, capricieux comme un flamenco, réservait encore un twist. Au printemps, lors d'une convention d'art à Madrid, Ophélie fut approchée par une galerie prestigieuse de Paris, une offre tentante, une exposition solo. Un salaire mirobolant. Un retour aux sources. C'est mon rêve. Léna, confia-t-elle ce soir-là. Allongée sur le lit. Nos doigts entrelacés traçant des arabesques sur la peau de l'autre. Mais sans toi. Ce n'est rien. Le conflit interne la rongeait, l'ambition contre l'ancrage. Paris la séductrice contre Barcelone notre refuge. Je sentis la peur ressurgir. Ce fantôme de l'abandon. Mais je luttai, suis ton cœur. Le mien te suivra. Où qu'il aille. Les semaines suivantes furent un tiraillement exquis et douloureux. Elle accepta l'offre. Mais négocia pour un contrat hybride, 6 mois à Paris. 6 à Barcelone. Avec la galerie comme base.
Nous ferons des allers-retours. Comme des oiseaux migrateurs, plaisanta-t-elle. Mais ses yeux trahissaient l'anxiété. Notre première séparation volontaire arriva en juin, je l'accompagnai à la gare. Cette fois sans larmes. Mais avec un baiser profond qui promettait des retrouvailles. Écris-moi tous les jours. Et envoie-moi des selfies idiots devant la tour Eiffel, murmurai-je. Elle rit. Son blond cascadant sous le soleil. Seulement si tu m'envoies des toasts à l'avocat raté. Paris la changea subtilement, ses messages étaient effervescents. Remplis d'anecdotes sur les vernissages rive gauche. Les croissants du Marais. Mais je sentais une distance grandir. Comme un voile de brume sur la Seine. Lors de sa première visite à Barcelone. Un mois plus tard. Elle semblait différente, plus sophistiquée. Avec une nouvelle coupe de cheveux plus courte. Un vernis rouge vif sur les ongles. La ville m'inspire, expliqua-t-elle. Mais quand nous fîmes l'amour cette nuit-là, il y avait une urgence nouvelle, presque compensatoire. Tu me manques tellement, gémit-elle. Et je crus que c'était la distance qui parlait. Le doute revint. Insidieux. Quand un article en ligne attira mon œil, une photo d'Ophélie à un after-party parisien. Riant aux côtés d'une curatrice élégante. Leur verre de champagne se touchant. La légende, nouvelle muse pour Ophélie Laurent. Mon estomac se noua. Était-ce de la jalousie irrationnelle? Ou un nouveau mensonge? Je l'appelai. La voix tremblante, qui est cette femme sur la photo? Silence. Puis, juste une collègue. Léna. Ne te fais pas d'idée. Mais le ton était défensif. Et le lendemain, elle annula notre week-end prévu, prétextant un délai urgent. La trahison culmina lors d'une visite surprise que j'organisai à Paris. Débarquant à son atelier du 11e arrondissement avec un bouquet de roses et un espoir fou. Mais en poussant la porte, je la trouvai enlacée avec la curatrice, un baiser volé. Peut-être. Mais réel. Le monde s'écroula. Ophélie, criai-je. Et elle se détacha. Horrifiée. Léna. Ce n'est pas. Elle m'a forcé. C'est le milieu. Les jeux de pouvoir. La curatrice s'éclipsa, laissant un silence assourdissant. Nous nous affrontâmes dans la rue. Sous la pluie fine de Montmartre, tu m'avais promis. Encore des excuses? Des demi-vérités, hurlai-je. Elle pleura. Brisée, je suis perdue. Léna. Paris me dévore. Et j'ai peur de ne pas être assez pour toi. Pour ce rêve. La rupture fut immédiate. Viscérale. Je rentrai à Barcelone seule. Le cœur en berne. Et fermai la galerie pour une pause indéfinie. Les amis Ramon. La thérapeute me soutinrent. Mais la douleur était un océan noir. Des semaines de néant, je peignais frénétiquement. Des toiles sombres de cœurs fracturés. Exposées nulle part. Ophélie bombardait de messages, des apologies interminables. Des aveux sur sa vulnérabilité face à la pression. Sur comment Paris avait réveillé ses vieux démons d'insécurité. Je démissionne. Je rentre. Laisse-moi réparer. Une dernière fois. Elle revint. Maigre. Les yeux cernés. Et nous nous assîmes sur la plage de la Barceloneta. Là où tout avait commencé. Le soleil se couchait. Orangé comme un adieu. J'ai tout gâché, murmura-t-elle. Non, répondis-je doucement. La main sur la sienne. L'amour n'est pas une ligne droite. C'est un labyrinthe. Avec des cul-de-sac et des portes cachées. Mais si on choisit l'humanité, le pardon?
La croissance. On en sort transformé. Elle leva les yeux. Ces yeux chaleureux qui m'avaient conquise. Et nous? Sommes-nous condamnés à répéter? Je souris. Pour la première fois depuis des jours. Non. Nous choisissons la lumière. Nous recommençâmes. Lentement, thérapie conjointe à distance d'abord. Puis une vie partagée à Barcelone. Ophélie lança une ligne d'art en ligne. Libre de Paris. Et nous voyageâmes en Grèce. En Italie. Tissant des souvenirs qui effaçaient les cicatrices. La mère d'Ophélie. Guérie miraculeusement. Vint même nous visiter. Marchant main dans la main avec nous sur la Rambla. Un pas vers la réconciliation familiale. Et la galerie rouvrit. Plus vibrante. Avec une expo sur amour réparé. Aujourd'hui. 2 ans plus tard. Sous le ciel étoilé de Cadaqués. Ophélie me glisse une bague simple à l'annulaire, épouse-moi. Pas dans une église. Mais ici. Devant la mer. Je ris. Les larmes aux yeux. Oui. Pour toutes les vies qu'on s'est données. Notre amour. Forgé dans le feu des trahisons et des tempêtes. Est humain imparfait. Profond. Éternel. Comme la France qui nous a vu naître. Et l'Espagne qui nous a vu renaître, passionnés. Résilie. Libre.